Kalau orang punya rawatan burung di rumah, dia nggak mungkin capek-capek keluar rumah, karaokean nggak jelas, nyewa purel, sana sini, main sana, main sini. Pasti akan dihabiskan untuk merawat burungnya. Karena apa? Dia merasa punya tanggung jawab, dia merasa punya momongan, dia merasa punya rawatan yang dapat menghibur dirinya dikala dia lelah, dikala dia capek memikirkan kehidupan.